Hurian itu hata nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus tapukama parminggota di bagasan sadarion suak songoni na mengikuti live streaming di inganan nabe taparade ma roha dohot pikirata marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to ni perbadia na tumapalangi dohot tanoon amen. Postitutu doroh aku manang hamatean manang hangoluan manang akka suruh-suruhan ni debata manang harajaon manang hagogoon manang akka na masanuay manang akka na rosugod Daktar bahenihi manirak kita sian haholongan ni rohani debata namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami sai togu-togu jalarajai marohanami marhite-hite todimi asa ulo hami manangihon dohot manjalo hatam sai pahot mahatam di bagasan rohanami asalam ibaru jalabadia rohanami sai urupi mahami asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus asa jumpa kami hanguluan saleling nileling na. Amen. Marede mahita. Patik ni debataan de mingguta sadarion imasian patik parjolo dohot lapatanna.
patik parjolo. Audo jaho bade batam ninna de batata, dang jadi manakup au bahenemu de batam. Dia dola patani ondo, ikon umbia rohata, jala humolong, jala upos mida de bata, asamida nasana adong. Atong rang bangido gogo mahita tu de bata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan de bata, saya pargogoi mahami, mangulahon na umbar tu patik ni. Amen. Mari de mahita. Tatopoti madosa tanah goreng itu ado pani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala amanami hujo hami do guarmu na badiai ala natar gogo do hami marningot dosa nami say marasi roha maho marida hami. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma ala ni hami namate jalan na hehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangodiho kami asi maroham dihami say patotong madihami roha hamuliateon uton di porbadia pangapul di namarsak roha pamalung masa luhut na bernit binain ni dosa nami roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitia dinasi asi ni roha say unang tulak kami say tangihon mahami ho ale di bata ama anak dohoton di porbadia. Amin. Baga-bagani di bata taring o tuhasisani dosa. Ay dangadong ibarnii ay saluhut do par dosa. Jala hurang maradopon hasangapon ni di bata. Alay akka nagabi pitor. Binain ni basa-basa marhites yan asi ni rohana. Hinorhon ni panubusyon na. Na marhita-hite Kristus Jesusi. Na pinajonjong ni debata bayan hababangsa parasian marhite-hite haporsyaon ni mudernai hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maren de mahita. Pandang
Hata ini debata nagabe turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat siang Markus 10 ayat 46 sahar di ayat 52 tajahama marsikat sore. Dungi dibongoti nasida mahuta Jeriko alai dinaruar ibana sian Jeriko rab dohot akasi siana dohot halak na torop adong mahudul di sidi pinggol ni dalani sahalak si panehenehe nama pitung namar goar si Bartimeus anak ni si Timoteus. Jadi dong di BG ibana Yesus nasian Nasaret doi HP dipuka mama Jojo hono o Yesus anak ni si Daud asima rohami dao. Lando mamicang ibana asasip nian alelam digogoi do majouhon ale anak ni si Daud asima roham diau. Jadi solon ma Yesus di dogma jauh hamu ibana gabe di jauh mana mapitungi di dogma mandok ibana pos maroham hehe mau di jauh doho. Jadi hatop ma ibana hehe lau manda foto Yesus lau stading do anggo ulosna dipakulingi Yesus ma ibana aha dipangi doroham si bayanokku tuho jala di dogma mapitungi matu ibana guru nami naing marnida manian mataku. Dungi didok Yesus matu ibana lau maho di pangulu hapor siau midoho jalma mitor marnida mamatana laus dihuton ma Yesus di sidalanan nai ima sahatna martua doakana tu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen marede mahita. Jongjok kita. Taha tidak komaha porsiotai songon nahita tidak ko nidongan saha porsian disanduk portibion rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo no satu dosa nato mepalangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabian sianton di porbadia andorong sohahubuan. Ido tuhata natu maor na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di haupinar silang na tua-tua bandol toru namulak mangolu di ari patoluhot nama naik tu surgo lau hundu tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima imana pe mamulak sogo tu tanoon mangumihala na mangolu dohot namate au porsea di tondi porbadia jala dong sadahuria nabadia huria hato penihala Kristen akka nabadia doho dihasisani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu sogo di daging halak nong mate doho dihanguluan mastora sudah amin. Mari dekor wilayah 2.
dekor Gita Kasih. Tabegi matik ting di mingguta sadario. Horas
Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu pe-22 Honduk Trinitatis 27 Oktober 2024. Topi Minggu. Guru dok ni debatado saluhukna. Kosong sada rapat huria. Huria patupaho rapat huria lau menotopo program kerja. Dohot anggaran dewan-dewan. Anggaran huria tahun 2025 di hari Minggu sadarion. Minggu 27 Oktober 2024 pukul 12.00 WIB. Nama ringanan di RSG Laos Pinangido Matusude Perhalado. Utusan Dewan Dohot Seksi jala utusan ruas tiap wilayah Asaroma Maddohoti Parrapotone 02 Padidion Nabadia Huria neng patupau Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 3 November 2024 di Parminggu pukul 10.00 WIB. Pendaftaran Dohot Konseling Rapon Padita di hari Jumat tanggal 1 November 2024 pukul 10.00 WIB. Jalan Laos di Boma surat pengantar situa wilayah Dohot fotokopi akte nikah, Dohot fotokopi akte lahir. 07 pertanyaan wilayah. Jadwal pertanyaan wilayah ini huriata di Begasa semingguan hari Sabtu tanggal 2 November 2024 wilayah 10.2. Di Bagas keluarga ni Nyonya Situmeang Inang Rosmina Beruda Manik Nahinan las sekaligus ma pertanyaan Dohot Pangapulion di Patupa di pukul 10.30 WIB Komplek BBD DI nomor 22 04 Pangebation di Huria di tanggal 10 November 2024 di Parminggu pukul 10.00 WIB Borohak do punguan korna pasobulung ni huriata laho mangebati Huria HKBP Parung Panjang Resort Depok 2 Dina Laura Pak Marsaur memuji Tuhata jala laos mangedehon kor puji-pujian. B. Di hari tanggal 10 November 2024 di Parmingguan pukul 0.30 WIB Borohak do punguan korri marturia ni huriata laho mangibati Huria HKBP Dadap Kosambi Resort Kamal Raya Dina Laura Pak Marsaur memuji Tuhata jala laos mangedehon ede puji-pujian. C. Di hari tanggal 10 November 2024 di Parmingguan pukul 10.00 WIB Borhak do punguan kor sending ni huriata laho mangibati Huria HKBP Rogate Sepatan Resort Kutabumi laos Dina Laura Pak Marsaur memuji Tuhata jala laos pasaton ede puji-pujian. 05 Pertemuan Raya Perempuan Gereja PGI. Pertemuan Raya Pertemuan Gereja PGI di Patupa di tanggal 31 Oktober sahatu tanggal 3 November 2024. Maringanan di kampus 1 UKI Toraja Makale Tanah Toraja nani dohotan di peserta sian HKBP utusin sian HKBP laho maddohoti ulauni ima naparjolo Padita Dr. Benny Sinaga Ketua Sekolah Tinggi Bibel Pro. 2. Bibel Pro Risma Sinaga STH Mhum Kepala Biro Parupuan. 3. Diakones Nurhayati Silalahi S PSI Kabak Gender Justin Polis. 4. Doktoranda Sandra Mauren Sidabutar Ketua Komprensi Parupuan. B. Utusan Sian PGI Wilayah DKI Jakarta laho maddohoti ulauni ima inang atau Ibu Ida Boru Tampu Bolon Ida Nyonya Tampu Bolon Boru Hutagaol. 06 Dewan-Dewan 06.2 Dewan di Akonia 06.2 sada Seksi Kesehatan Bank Darah. Merpertemuan nana yang dibentuk ima Bank Darah HKBP Pasar Minggu Pinangido Matusude ruas ni huriata na bersedia dohot kerelaan laho madonorhot darah
sewaktu-waktu laho mengurupi ruasta na membutuhkan. Asa dilea madata na marhite na mengisi link songon naong tersurat di buku Warta Jemaat. 07 dana nasorang sada. Di bahasa-bahasa Tuhan terus sada dana boru na di hari Kamis 10 Oktober 2024 di keluarga Jimson Simamora Inang Romla Boru Nababan, alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 121 RT 05 RW 01 wilayah Tolu. Hipas do danaki songoni nang natorasna. 02 di bahasa-bahasa Tuhan taro sada dana boru na di hari Minggu 20 Oktober 2024 di keluarga Jiwana Christian Simajuntak SEMM Inang Rima Sondang Boru Naibaho SPSI MSI, alamat Asrama Polsek Pasar Minggu RT 011 RW 04 nomor 28 Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah Onom. Hipas do danaki songoni nang na torasna. Jemaat baru di Bagasan Minggu Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 nunga di jalo gaberuas ni huriata HKBP Pasar Minggu ima Andri Hot Parulian Lubagaol Inang Delima Lastrianti Boru Pasaribu, alamat Jalan Suraya 1 nomor 30 RT 14 RW Sia Pejaten Timur Pasar Minggu masuk wilayah Sada, nomor registrasi 01997, pindah sian anggota jemaat HKI Sibolga Kota Resort Sibolga. Kosong sia majakon gaberuas nagok. Sada mulai minggu sadarion Minggu 27 Oktober 2024. Nunga be di jakok kuriata HKBP Pasar Minggu gaberuas nagok naung madohoti pengajaron hak Kristenon nasailaon ima Marco Roni Malindo Manulang naro sian ugamo na asing, alamat Jalan Raya Lenteng Agung RT 6 Onom RW Walu nomor 50 Lenteng Agung Jagakarsa masuk wilayah 10 Onom. Nomor registrasi jemaat Sada Onom 995 pajak konon nasida di Patupa di Bilut Parhobason. 2. Mulai Minggu Sadarion Minggu 27 Oktober 2024 nunga beri jakok kuriata HKBP Pasar Minggu gabe ruas nagok nang madohoti pengajaron hak Kristenon naselaon ima Rina Arta Kristina Pasaribu dohot sahalak enak kon nasida naro sian gereja Pentakosta, alamat Jalan Gang 100 nomor 9B RT 07 RW 02 Jakarta Selatan masuk wilayah 2, nomor registrasi jemaat 02987. Ruas Namoding di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 nunga jumolo maruzungolu inata Siti Nurmala Intan Boru Manurung umur 82 tahun nahi nabaluhon ni amata Dr. Andus Maruli Harlan Huta Barat Nahinan, alamat Depok masuk wilayah 15 tatangnya koma asatibu terapul keluarga namarsi tahunon 10 sada ruas ni huriata namarulang tahun saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu saluhut ruas namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun Parsarepeon Mamuka sia tanggal 27 saat tanggal 02 November 2024. Hatani dia bata nagapi ojahan nilas niroha rohatai nenet do sian Jesaya 46 ayat 4. Sahat rodi hatutuamu sai totong doau jala rodi na ubenon sai audo mangusuk kamu. Audo mo bahasa na sai laon. Audo mangopa, audo mangabing, jala audo baluahon nuaing. 12 ruas nomor sahid
tua karuas marsahit, na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan, dohot akan marsahit mamenahun, doho ononamima, sai di pasu-pasu tuhat taima, sude pangubation nani jalomuna, tibu mamalum parsahitoni, tangi-tangiak pemana sida asa tibu malum sian parsahiton, goar-goar dina marsahit, amang inang sian ulai sada saat ulai 10 bitu. Percolo nyonya gelu batubing beruna bitu bulu, Jesi mangucong Jamsin si majutak, Junianto si majuntak, nyonya Panjaitan Dumariat bur Tampu Bolon, Bistok si Tumorang, MT Huta Barat, Helpin Nenggolan SE Situa Insinyur Riara Raja Hasi Matupang, P Silalahi, Agus Franco Nenggolan SE, Andrenina Kartini Borusiahan, Insinyur Oka Arwan MBA, Situa MT Raja Guguk, Situa Elu Baturuan, nyonya Situa T Siahan Elu Borusiagian, nyonya NOP si Hombing Boru Hutagalung, nyonya Awe Siahan Boru Panjaitan, Hotman Sibuea, nyonya Sitorus Binur Boru Manurung, nyonya Munte Berlian Boru Manulang, DH Samosir, nyonya Situmorang Boru Simarmata, nyonya Hutaruk Boru Simorangkir, nyonya Sagian Rustika Boru Parapat, Nurdin Manurung, nyonya Hutaruk Boru Simajuntak, nyonya Pasaribu Boru Simangucong, Kevin Siregar, Dr. Andus Marsakap Huta Barat, nyonya Simamora Boru Simajutak, titing na sojinaha hodhot parhepengon ni huriata, boy mata jaha di titing nong ni parade ni huriata, songonima titing dihita di bagas saminggon. Horas. Mare demakor gabungan paropuan diuduti kersending dan kor ama.
Mare de mahita huhut pangpulu papungupelean. Kita berikan
Tapasadawata martanya kita. Dame nasemurung sia salu naroha ima namaramoti ate-ate doho pikuramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam jala selamat hari Minggu ma dihita salutna. Damang dok dainang hatani debata di minggu ta sedarion ima minggu pa 22 on dung Trinitatis. Ima natar surat sian buku Job bidu 42 mahmukamai sian ayat sada rodi ayat onom. Ujahama dihita tapayutiu ma di bagasan rata. Sekonom ma didok. Si Job pauduk jalamanol soli rohana. Dungi ninda si Job ma mangalusi Jehovah. Nuaing pe asahuboto tunggurudok mudo luhutna. Jaladang hasudatan sakap niroham nanggo sada. Isi do ibana napahohom tutupan somar penibangyon. Tongon tahe nungah huatahut tutu naso huatusi. Halongangan do akai salpu sian rohaku jala nasohu woto. Watangiom ma naing ahu makatai adong do naing sukunok tuho asaho paboto tuah. Nungan ya dibege pinggolu lingona taringot tuho. Alai anggon waing nunga doho mataku marnidaho. Dibaini jora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbu doho sirabun. Ido sahana damang do dainang akadongan sahaborsiau di bagasan Yesus Kristus songotopik ni mguta di do gurudok ni di batado salutna. Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Alani damang dok dainang asa boy taatusi taringot topik ni mingguta di dok gurudok ni debatado salukna namar lapatan di son amang dok taminang adong do di son takas pada daun taringot tu isi do debata di bagasan dirita. Alani amang dok taminang di dok sada peribahasa tak kenal maka tak sayang. Lapatan ni peribahasai adong di sini neng panadaon nate. Neng adong panadaon alana lapatan ni panadaon ni tung matsai marguna di tonga-tonga ni nguluta. Tarlu bobi ma marguna di tonga-tonga ni panadaon hita isi do debata di tonga-tonga ni nguluta. Laus ido amang do tominang naniajahon ni turpukot tu hita marite ima panidangyon ni si Job ati amang dot taminang. Alani molotaida di tonga-tonga ni nguluta amang dot taminang. Tung maceragam jala marsika soring do akka sitaono dot hamoloni Jepang di tonga-tonga ni parnguluan ni hita colma. Jok do nyahan inohor ni hamoloni dot sitaono ni gabi tubuh aha. Ololo gabi tubuh hailao, gabi tubuh hagalion ni pardagigon, songonipe na gabi tubuh hagalion ni partodion. Alani marite trupuk jamita ta minggu ta sadarion di paingot jala dia jarod dohita dia palatikon di namangadopi akasitaonon doho patoguon haporsiota molo Jepang nyan akasitaononi molo Jepang nian akka hamoloni di tonga-tonga ni nguluta marite na takasita manada isedo debata di tonga-tonga ni nguluta. Ido di doko di turbukon nakisongon odola di jamitata amang do taminang di dok saguru di debata no saluna dang hasudatan akka sakatna. Nang pe amang do tamunang di luas debata do hitan yan magadupi jala mangalosi akka sitawnoi dot akka hamoloni alai
di paingot do tugalup pita asa hinohoni akasitaw ini nama satu hita amang do taminang unang gabe manadikon haposyonita jala saludna ikot tainga ma amang do taminang sudi tarpatu pada bata dui lobi siani di bata buido umokop pita ala ni damang dainang donga sahaporsiaw di bagasan Kristus. Walau taida di bagasa turpukon targuardo iya si jopon ima halak na marhadolaton halak na burju halak na huhut mir mida jahuba jal halak na setotong padaun rohana sian ajahaton alai taida ma songona masa di tonga-tonga ningulun di si jopon tung penang adong hiad di ibana nungga gudang akana adong di ibana ima mahite akka hamorau ni mahite akka hasangapon ni mahite hagabio ni nyam molo nunga adong nya dihita nyan natuluhaon hamoraon hagabio nasangapon tuginan yan akalas ni roha dihita alay nang pesongoni amang do taminang di tonga-tonga ningul ni si jobon nang penunga di hilalaw ni ibana songod dia hamorau ni nang pedi di nunga hilalay mana songod dia hasangapon ni nang songoni hagabio ni alay dia dopi ibana dope akasi taonon manang paruk kilo ni Jepang ibana do jala masa do di hilalay ibana ikon maguan manang tadi konon ni akahamatian di tonga-tonga ni keluarga ikon adopan di ibana ma haguani mahite na ikon marsirang nasida do akan nani halong nasida mahite hamatian jala ikut Jepang ibana mamuseng parsahiton di perdagingon nai jala Jepang ibana do museng ima dahono namang do taminang hamaguan di pardonganon sude museng aka artana nang sude aka naasik sian haporsiaw ni si jopo namang do taminang naso tadi dang di tadi kon debata ibana mengadopi si tawono do parguliani si dia dui boy taida amang do bilang naso di si job ima debata ima didok di job sada ayat 20 sadai didok do jalan didok ma nama saya marah doa ruang sia butuan ni dainang jalan saya marah doa mulak tusi Jahuba do na mangaliosa, Jahuba museng do mabuasa, pinuji ma guarda. Inilah yang dikatakan oleh Ayub. Bagaimana kesaksiannya bahwa Tuhan selalu memerhatikan dan melindungi dia. Yang walaupun damang do taminang sudi aguan ibana. Sampai do ibana do nakini do nasay mar do ruas sia butuan di daina. Jalan masai maha doa museng mulak tusi jalan dok Jehovah do damang aliosa Allah yang memberikan dan Allah juga yang mengambil terpujilah Tuhan laos mariteo do amang do taminang marite panidiong si jobok gudang maparsiajaran do patugon haporsiota di namang dupi namasa di tonga-tonga di ngulut taon nati na barjolo diajari do tuhita amang do taminang marite panidiang nai di do guru ni debata do luhut jaladang hasudatan ima sakapna mulatai amang do taminang namasa di hasiang kanon totu anong do naing ikod do honota molo akan namasa di hasiang kanon pasti do guru ni debata do salutna jala molo naung masakap do debata manang isi pe amang do taminang dang hasudatan manang isi sakap nai tidak bisa siapapun orang di dunia ini yang bisa melarang tentang rencana daripada Tuhan dang adong naso siap parbinoton di debata akan masa di perdalanan inggolut isop nang digolut ta amang do taminang hal sekecil apapun semuanya Tuhan mengetahui apa rencana Tuhan di dalam kehidupan kita alan ido ubahen naro paduhan naman dokon didok ditrupukon ima didok si job dosoni nuaing pe asa huboto tunggurudok budoh luhut na
jeladang asuhatan sakap niram nanggo sada. Inilah yang disaksikan oleh Job tadi dikatakan Ayub nuang pehuboto ina. Nung pedohonon amang doto binak dibagas sa sitaono ni paru kilo di takas ma pada dia ni si Job di dok ibana nuang pehuboto tunggu rudok budoh luhutna. Jeladang hasuhatan hakeng sakap ni ram nanggo sadaon. Omma pangarajuman ni diri ni si Job. Los di paudu ibana do jala diribangi ibana do di bagasan rohana mida akka pabahenan ni di bata. Dang di konon manang pasobon ni di bata ibana. Di namang ngodobi akka sitaono do parkilo ni. Alani siya turpukon museng didok paboton di bata paloboton helat di bata do natuk patu pahon jala paluhon nasa parsorion do sitaono ni. Takas do amang do taminang si Job iba dirajumi si Job di bagasan rohana nang pe songon na di pasobu di bata jala songon na somardongan nama di parguluan ni bana songoni sahatu namangidohon ni bana asa tumago madonyan di pangido ibana hamatian asa unang be di lala ibana nasa haparion niyan amang do taminang song si Jobon sarupa do songo kita colmado nian saya ulo do sipatan nian buku Jobon saya dibayar do nian song panidayon lau mangalion ata hata hatogun dia kapau kilon tutu molo disokut dihita dia bang tikon amang dokter bidang ya do si Jobon madile pasti ya do amang dokter bidang pasti lu masak gimana. Sanga do ibana amang do taminang madile sanga do ibana do masak alai di arsakon ni manai di padil nai mai dang gabe madabu ibana tuano saon dang nagabe ibana mangaluli akka kambing hitam di akka persoalan di tonga-tonga ni nguluna alani takas pada dion di mana tarigot tu isi do de bata di tonga-tonga ni nguluna ido nakini do ko ibana ay nasay maradara do aurot tubuh siat buktian di inang. Alani damang do inang. Molosot alani do dia jarat tu hita dia palatikon. Molosot tao do tado pihapik si tao noni. Manang paru kilo ni. Dang tabo to hapeng dirita. Dang tabo to pasahat to guluta. Jala dang tabo molateo nasa na adong di bata. Alanido siap pada dia di si Jobon lam takas iba na mandada imas di sialan ni akasi taoron na jupang di tonga-tonga ni goluda gabi ditada ibana do dirina ditada ibana dirina pasahato dirina goluda tu di bata jela totok do ibana mandok moliate bayoko kita maamang buah mahita dohono si Jobon mandok moliate hapeng marsirang may ibana do akka anak ngay di hamatian. Marsirang may ibana do akka adong anna do dinatana. Sudah akka artana. So dia do mandok moliati. Ala ido na mga jarot si Jobon namang do taminang gabi di hati dako di ibana do si Sony. Jala jabar hita pe amang do taminang na mangulod ikob mga dopi akka si tawono do parkilo ni. Alana hinohoni si taono do parkulonido amang do tamun yang mengajar kita so dia do hita lam takas manada bahima debata di tonga-tonga di luta jelalam takas mahita lam tangma haporsiota lam toguma haporsiota dina martuhari iba na perculu na diajaron itu bukotu ita na paduaw namang do tawinang sada panindagon ni si Jobon idok ibana do halonga do akka pabahenan ni debata. Halonga do hapeng pabahenan ni akka debata di tonga-tonga ni debata. Ya mulu taida di turpukon namang do taminang dang luasan di debatan ya si Job tarujun di bagasan dosa manang hajaton hinoho ni akka sitawono ni dot akka parukilon na masa di ibana. Ido gabe didok ibana di namang do taminang idok ko ibana do isi do ibana na paho
tutupan somar panibangyon mariteyon jupang maalus si Job do ibana ma tongon tahe nunga huwa tau tutu naso watusi halonga do akai salpu siarwaku naso huboton pangalapation di pangatusya siya trupuko namang do taminang do lapatanna ima debatado naso pasobuon di bagasan pardinahunna jalasian parbinoton di debatado saluhut akan masa di tonga-tonga ning ngulunay maralus do suku-suku di rohani si Jobon marite na toruk di rohana jalan naso sian pangatusyon na gabe di boto ibana ma halongangan do salut pabayanan di bata di perguluan na jala songoni haroni akasitaonon haroni akaparukilon naso tinagam ni rohana ikon adopanna jala songoni do museng pasal puni sian rohana jala naso di boto ibana ido songo panidangyon ni parpesalmen mulut aja don di persalmen 40 ayat 6 di do disi torop do akka halongangan do sakap-sakap di beko humoko pami ale Jehovah di bataku dang tarpajok tuho nang pe naing baritaonoku jala parbuaku dang tarpajojor tahe di bahen torop. Nah ini adalah suatu kesaksian daripada pemazmur. Alani damang do denak songodido museng diulai debata pabuat tu si Job akan alaho si baboton na tuibana di surat tubukodo ima amang panakasion dia sitongan halongan na binani debata di perguluan ni hita celma niang natutudo niang padohan di si Jobon dang luasan ni debata hapeng ibana manada halongan ni sian hata na binegi tarnyo tu debata alai lam tutakas nama sian parninadanna di matana laos ima gabe pamoram pangatusyonna alani damang daw dinag na tutudo di bata pabohon marite na mardida akka halongangan nabinahin di bata di pardalanan ni ngulo ni akita akka naporsiyay alani amang do taminang sian tiya do buhi tataday ima sian akapabayan di bata di tonga-tonga ni ngulutas songodido panadaw ni si Jobon. Napatuluan namang do taminang na diajar ni trupukot tu hita ima hamubaon makrohon haluaon doon pasu-pasu. Manada do niya si Jobon sian akahawarangan na do sian hagalion ni hadirun na. Pangarajumon ni diri ni si Jobon jala di hamulation rohana do di bata manatap jala makaulongan do binahen na tu ibana alanido mariti tupukon di hatahod do di dok si Job do di baheni jora maau jala husol soli dagiku hudul di bagasan orbuk do sirabun di dok ibana omma amang do taminang pada daun nama cetak kas taringot tu ise do diri di mana ise do diri di mana gudang do hapeng haga liun na gudang do hapeng haga harurangan na ido kubayan di mana jora mau jala husol soli do dagiku hudul di bagasan orbuk do sirabut lapatan na ditada si Job do nasa harurangan na mang do tabinang pola do ibana patudo panosol nai na hudul di atas di orbuk do sirabut pola do ibana do hono di banol sonai di do ipatudos ibana ima na hudul ibana di atas orbuk do sirabun na patari dahon bagas di panolsion di ibana di dirina di patarias trupukod do museng ima hamubaon na makoron haluaon jalagabi pasu-pasu ma museng di goluna pabahenan di debata na paluahon jala pangalihos saluna na sosian panagaman jala tarpatu pa debatado mangalihon saluna alani damang dot deinak dot akadongan sa porsyaw masariko do pangapulyo do patugon ha porsyaw di tonga-tonga ni gulutong unang ma
alania kana masa di tonga-tonga ni gulutai ima marite si tawono do parukloni si pata gabe madau jala tadadikon haporsiota tu di bata dang adong nasosian pamoton di bata nasa pargumiton ni guluton jala tarpatu pa di bata doi lubi sian na tapangidoi malang sian na tapagkiri tarpatu pa di batado lubi sian na tapangidoi manang na tapikiri hobar tu hagugon na makrohon di bagasan kita alani damang do deinang didok turpukot tu kita unak pola mabiar kita molo pesi pata songon si marsikok soreng nguluton molo so pesi pata dohono di hatu-tua tahun gudang yan akah ngulutan na jupang di kita molo penian namang do bilang di perdelanan ni akka rumah tangga gudang akka persoalan di tonga-tonga ning guluta molo penohono namang akka di tonga gudang akka persoalan di tonga-tonga ni akka perkerjata do di akka pendidikata do di masa debata unak pola mabia kita mengadupi salut nih idok di songon na idok ni si jopon alana marite ido gabe cupang jala asa murah hitam menada akka halongangan nabi nahin di debata. Semua itu adalah jalan Tuhan untuk melihat bagaimana mujizat-mujizat yang dilakukan Tuhan kepada kita. Itu yang bisa kita rasakan amang doti. Suang songoni mamuseng asa bototama manibangi dia do lomo di rohani di bata jala tamado hitam mandok moliate itu di bata. Alani namang dok deinang hola pangujunan napatut di jolma do nabu namangonai tu hita nabui ido nakki di dok di sini alana habosa do di bata dang palwason na hita ujunan na lubi siang gugutta ibana naro pangujunan los ibana do mabahen hapatian na asa tartau kita ido didok di sada Korintus 10 ayat 10 tolui alani damang do deinang naparpudi ma naing dohono ni turbukon molo so de batado dongata amang do tawinang dang terpatu pa jala dang tarulau kita madalani nasa parnguluh tahun rapot Tuhani mehita lau mangula akka nasa ulau tai asa marite mida jahubah hita lahon mangulahon salut nai alana songon didok buku edeta di buku ede nomor 470 nomi didok disi ahamai dok isi yamang dadaau guru diau be Yesus do na punaau las rohaku dung ubege Yesus si pangluau alani yamang do taminang ido didok ketuita dadaau guru diau be bukan lagi diri kita yang menjadi guru di dalam diri kita, tetapi Tuhan yang menjadi guru di dalam kita. Alana Yesus do napuna hita, alani lasma rohata, dungta bege guarni Jesi, alana Yesus si pangului sarupa mai songo si Bartimeusi ima di tonga-tonga ni epistei, alading di bege ibana ia Yesus si nagabi si palui, alani posma rohani bana. Gabe dapotan haluau di mana hagogo di mana laos dihutun ibana ma Tuhani amin martang yang maita moliate ma diho sobanami mariti Tuhan Yesus Kristus moliate malai Tuhan dihatam dia palatikon mengajar kami jalan mengutuk kami sudi namasa di portibion saguru di hodo ali Tuhan tarlubo bima di pardalanan ngolu namion tung saguru hodo nama na tarpatu paho di toga-toga ngolu nami jala tung saguru hodo parwi nama boto ali Tuhan aha namasa di toga-toga ngolu namio nang las ni roha nang sipata marsika soring aka parsorioni marsika soring aka parukloni tung saguru hodo ali Tuhan jala di parbinoto doho di tonga-tonga ni namasa di tonga-tonga ni gulu nami nya di palwasodo hali Tuhan ro aka pangucunani di tonga-tonga ni gulu nami di
yang ro aka paru kiloni di tonga-tonga ingulu nami. Laho mengajar kami oleh Tuhan tarigot tu isi do kami. Manadahon isi do diri nami. Nagudang aka harurangan nami hagalion nami. Jaladung kami manadai salu nadi aka paru kiloni. Do dia kasih tahu ni. Di sima kami hali Tuhan maboto. Hodo apeng di bata napatu pahon di selu nai. Laos bui mahami hali Tuhan. Mandok maholiati di seluhut akan masa di tonga-tonga ni gulut nami. Songon panidayon ni si Jobon nali Tuhan. Tumacay takas do ibana. Iseho di tonga-tonga ni gulut nami. Alani ali Tuhan ajari kami ali Tuhan. Di naman ada iseho di tonga-tonga ni gulut nami. Di panadayon nami ali Tuhan. Dada alani naong gudang ali Tuhan akka umur nami. Gudang do ali Tuhan na masa di tonga-tonga nami dalam gada gudang aka umur nami olo do sipata lam tadda hutadda hami ho ali Tuhan. Alani pos marwa nami sian aka pardalan ngulu nami sian nasor kami tu portibiono. Diajari ho dia la ditugu-tugu hoko hami ali Tuhan sian na met. Satu nama gudak kami, satu nama tua kami dia palatikon. Tumacay gudang do ali Tuhan tarpatu paho di tonga-tonga ni gulo nami. Alanido papasorohan nami laho manada huasop laho pasahat to diri nami tuho dang nagabi na asing behu pangasok kami dang ho lagi gugo nami behu pangasok kami dang na adong dihami ali Tuhan na hu pangasok kami alay homa nagabi hu pangasok kami di tonga-tonga ni gulo. Alani pos marwa nami li Tuhan. Patugu haporsyon nami mahiti todip di perbadia. Alani hubak kami madibaga satang yang nami dia palatikyon. Yusudi ruas ni huriam agabibe pasar minggu. Sian na met satu na dua li Tuhan. Upasatami jalo pakokopok kami ma. Disudi aka ruas ni huriami. Asahoma na madongani pardagingon na sida doho partodion na sida. Tunggudang do na masa di tonga-tonga ni ngulu ni akaruas ni rami. Tunggudang do ka persoalan di tonga-tonga ni keluarga perkerejuan nang aka persoalan di humaliang nasida. Alayasi marohamali Tuhan. Udang gabe iya li Tuhan. Nagabe padahon nasida siako ali Tuhan. Alay maritei mangajari kami mapargogoh kami asa holat tuhodo ali Tuhan hami mangalu-alu maraposa tu ado bambu nasun badiai alani tarlubo bima tu akaruas ni uriam na hurang hipas dia kapardagingon nang hubigi hami ali Tuhan nakin na di jahon sian pawarta arong sekitar 5 akaruas ni uriami di nabagasan parsahiton ali Tuhan imam arong sira 30 sada halak naga di bagasan nahurang hipas nasida di perdagingon alani asima roham alai Tuhan marpangaju maho mamasu-masu maho alai Tuhan tu sudi ruas ni huriami natongon di bagasan aka parsahitoni homa nama masu-masu aka obat aka napinangan na narsongoni aka ubat nang aka para alat-alat ni para medis asa maritei mali Tuhan ngagabi paritiammu laho pamalupon aka parsaitoni molati manusia ngali Tuhan dia ka basa-basa na pinasaha moli Tuhan sudi aka ruas ni riam marite aka gajang ni umur ni aka hatutubu naksongoni aka marite ulang tahun ni pardonga saribyo asima roham totong mahu pasatami tuho daging do to dinasida asa homa li Tuhan nama dulu do na totong mamasu-masu di tonga-tonga ni ngulu nami moliate mali Tuhan tarlubo bima diari sedarion di naik patu pohon ni huriam mali Tuhan ima manotopon program ni tahun huriam di tahun 2025 ima anggaran do program asima roha mali Tuhan tuhodo pasaton nami di ulaoni asabui hamil Tuhan mardami sonang hali Tuhan manoturun aka aha dan naik si patu pohon ni huriamon tarlubo bima si dabu-dabuon dan naik si patu pohon ni huriam di tahun 2025 asa dibagas sadani rohami
jela di bagasan dame doho senang nirwa atau mau lihat madiho mari ti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Mari di mehita laos tapas hakma pelia paduahon 2A do 2B.
Tatarusan ayat 2. Jangan mereka salah. Tatanya koma piliata tua dopan di bata martan yang maita ali di bata amanami dan di banu gijang hodo haruan di salut sileleo nading gado nasa ulibasa nama ulitus upasa tabi masian nan lomi tuhami pilihan nami tuho saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu mai jalaramoti asah parasia kami pilihanon patibuluh na rajamu di tonga-tonga ni riam doho di portibion buhay marwahanami mariti-hiti todimu asalamu daddahami gudang ni sileon leomi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho mariti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanamina di banu gijang sai pinarbadia magwarmu sai roma harajanmu sai saut malo meniruham di banu tongon songon na di banu gijang lehom matuhami sedarun hangoluan siapa hari si sama dosa nami song panesa nami di dosa di dongan namar dosa Tuhan una kami tugion tu pangujunan palua mahami sian pagago.
hamu di bagasadame jalo hamu ma pasu-pasu siat di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sondako Tuhan di bata ma buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan di bata ma buhina Tuhamu jala di pasroma damena tutod di menabi. Amen.